ໂອເຄ ນ້ອງໆ ກູຢາກລອກຮຽນຊໍ ວິທີແກ້ສົມຜົນຂັ້ນສອງນະເນາະ ວ່າຍໍຈໍວິທີເອົາລະ ຍໍສາມັນເອົາລະ ເຫຍຊິນເຕົາຊະປລານະເນາະ ຊື່ລຽນເປຍ ວິທີທີອີ ຍໍວິທີແຍກອອກເປັນສ່ວນຄູນນະເນາະ ວິທີທີອໍ ຍໍວິທີສີຮາກນະ ນຳໃຊ້ຮາກນະເນາະ ວິທີທີແປ ຍໍໃຊ້ເອກະຜົນກວນຈື ໂລວິທີທີເປົາ ຍໍໂລວິທີນຳໃຊ້ສູດນະ ຍໍສີສູດນະເນາະ ເປໝູໃຊ້ວ່າແກ້ໃຫ້ເປຍ ກໍລະນີ ຍໍບົດເລກເອົາວ່ານຳໃຊ້ການແຍກສ່ວນຄູນເນາະ ແກ້ໝູລີຈາເນາະ ເປໝູໃຊ້ຕົວຢ່າງວ່າແກ້ນະ ກູຍົກຕົວຢ່າງ ຍໍລູວິທີທີອີ ວ່າແຕ່ນະເນາະ ເປໝູຕົວຢ່າງ ໝູໃຊ້ວິທີແກ້ເປຍ ແກ້ໝູລີຈາ ຈຶ່ງເປທີ່ຮູ້ເຕົາເຕຍ ຍໍວິທີການແຍກອອກເປັນສ່ວນຄູນນະເນາະ ໂອເຄເນາະ ເຈກູປິຕິເນາະ ເຈກູໝູໄລ ລູວິທີແຍກອອກເປັນສ່ວນຄູນນັ້ນແຕ່ນະ ຊື່ລຽນເຕຍບົດເລກໜຶ່ງ ຍໍບົດນໍນະເນາະ ຂໍນໍບົດເລກ ໃຫ້ເຕຍສີວິທີແຍກອອກເປັນສ່ວນຄູນແນ່ ຢູ່ໄລລີຈາ ເປເຮົາຮູ້ເຕຍ ຍໍວິທີແຍກອອກເປັນສ່ວນຄູນນັ້ນນະເນາະ ເປໝູໄລ ໂອເຄນະ ຊື່ລຽນໃຫ້ເຕຍ ກູມາແຍກອອກເປັນສ່ວນຄູນນະ ກູມາຄຽດໄປຕາມຂັ້ນຕອນເນາະແນ່ນະ ໃຫ້ເຕຍໄປຢູ່ໄລລີຈາ ບັນຫາຫຼັກຊະເປີ ຍໍຕົວເລກຫຢີເນາະເນີ ແນວຈູລໍສາເຕຍຕົວເລກຫຢີເນາະ ເປຢູ່ໝົດຕົວຕື້ຄູນຕົວຕື້ທີ່ເຕີຫຢີນະເນາະ ກູມົວສ້າງສົມມຸດເອົານະ ຄືເຕຍຫຢີເນາະນະເນາະ ຫຢີເນາະ ເຈໜຶ່ງເທົ່າຕໍ່ໃຫ້ເຕຍ ເປົາຄູນຕໍ່ອໍ ໜຶ່ງຄູ່ເຕີຫຢີ ຫຢີຄູນຕໍ່ອີ ໜຶ່ງຄູ່ເຕີຫຢີເນາະນະ ແນວຈູລໍສາເນາະ ເທຍ ເຄື່ອງໝາຍເຈກູມາອະທິບາຍຕໍ່ກາ ແຕ່ຊິກູໃຫ້ຂໍຊິຄູນກໍເຕີຫຢີຈໍໄດ້ນະເນາະ ເປົາຄູນຕໍ່ອໍກໍເຕີຫຢີ ຫຢີຄູນອີກໍເຕີຫຢີນະເນາະ ເຈເຕີຊິເນາະ ເຈສຳລັບຕົວເລກເຕົາເນາະນະ ເຈ ເປລໍໃຊ້ນະ ໃຫ້ເຕຍ ເປຢູ່ໝົດຕົວຕື້ຊິບວກ ຫຼືຊິລົບນີ້ທີ່ເຕີເຕົາເນາະນະເນາະ ເຈເຕີຊິເນາະ ກໍລະນີໃຫ້ເຕຍ ກໍມົວຫຢີທີ່ອີ ຫຢີທີ່ອີເນາະ ກໍມົວຫຢີຈະລໍບວກອີ ແລ້ວຈະລໍລົບອີ ໜຶ່ງກໍເຕີເຕົາ ໜຶ່ງຈິເຕີເນາະ ເຕີຊິເນາະ ກໍມົວຕົວເລກເຕົາເນາະນະເນາະ ຕົວເລກເຕົາເນາະນະເນາະ ຢາເຕຍກໍມົວຫຢີທີ່ອີນະເນາະ ກໍມີຫຢີລົບອີ ໜຶ່ງເຕີເນາະ ຊາຊື່ ຢາເຕຍກໍມົວບວກ ເຈໜຶ່ງເຕີຈົວ ຈະໃຫ້ເຊຍຊະເຕົາ ຈະໃຫ້ຈິຖືລະເນາະ ເຈໃສ່ເຕົາເຕຍ ຫຢີທີ່ອີເນາະ ຈິຖືລະເນາະ ໜຶ່ງຈິຖື ເຈກໍມົວລຶກເຕີນະ ໜຶ່ງຈິຖືລະ ເຈເຕີຊິເນາະ ກໍລະນີເຕຍມົວເປົາທີ່ອໍນະເນາະ ເປົາບວກເຕົາອໍ ໜຶ່ງບວກເຕີເຕົາ ໜຶ່ງເຕີເຕົານະເນາະ ເຕີຊິເນາະ ໜຶ່ງເຕີເຕົານະ ຕາສີ ໜຶ່ງມົວຕາສີເນີ ຕາສີ ຂໍເນາະ ເຈໜຶ່ງຊິຄູນ ໜຶ່ງຊິບວກ ເຈເຕີເນາະ ບວກເຕົາ ໜຶ່ງຈິເຕີລົບເຕົາ ຂໍເນາະ ເຈໃສ່ເຕົາເຕຍເປຈູລໍ ສີເຄື່ອງໝາຍເຕົານະ ຈາກໃຫ້ເຕຍບວກ ເທຍບວກ ມາເຈເປຢູ່ຈູລໍສີເຕຍ ຍໍລົບເປົາຄູນເຕົາລົບອໍ ຫຼີໃຫ້ເຕຍລົບເປົາຄູນເຕົາລົບອໍເນາະ ໜຶ່ງບວກເຕົາ ໜຶ່ງບວກເຕົາຫຢີເທຍ ໂອເຄ ເຕົາແນ່ນອນ ລົບຄູນລົບ ເຈເຕົາເນາະ ບວກນະເນາະ ເຈເປົາຄູນອໍ ເຈເຕົາເນາະ ຫຢີເລກູ ຕາສີ ຕາສີເນາະ ເປລໍໃຊ້ຂໍຕໍ່ເນາະນະ ວິທີຂໍເນາະ ເນາະ ມາຊິບວກ ເຈເຕີບວກເຕົາຊື່ ເຈໃສ່ເຕົາເຕຍໜຶ່ງເຈີຈິເຕົາຖືເທຍນະເນາະ ເຈກູເທຍລໍແຍກຂໍເນາະເນາະ ເຈເປມົວລົບເປົາ ມົວລົບເປົາ ລົບເປົາເນາະ ຈະລໍບວກເຕົາລົບອໍນະເນາະ ເອໜຶ່ງບວກເຕີລົບເຕົາເນາະນະເນາະ ເທົ່າແນວມົວລົບເປົາ ຈະລໍບວກເຕົາລົບອໍ ເຈໜຶ່ງເຕີເນາະ ລົບເຕົາລະເນາະ ເຈຕິດເທົ່າໜຶ່ງເຕີລົບເຕົາລະເນາະ ເຈໃສ່ເຕົາເຕຍໜຶ່ງເຕີລົບເຕົາລະເນາະ ເຈໃສ່ເຕົາເຕຍໜຶ່ງຖືລະ ເຈກູລຶກຂໍເນາະ ໝູນະ ໜຶ່ງຖືລະນະເນາະ ເທົ່າເນາະ ເຈໜຶ່ງຖືລະນະເນາະ ໜຶ່ງຖືລະ ເຈກູໝູແຍກແຍກລະຊື່ ກູໝູແຍກແຍກລະຊື່ ເຈເຕີຊິເນາະ ວິທີແຍກ ເຈຈູຊາວເຕຍ ອີກ ຕົວນ້ອຍອີກກຳລັງອໍ ເຈຈູມົວ ລູກວົງເລັບທີ່ອີເນາະ ມາຕົວອີກ ລູກເນາະກໍມາຕົວອີກ ເທົ່າຕໍ່ສູນເນາະນະເນາະ ເຈເຕີຊິເນາະ ເປຕົວແຍກຕາເຕີລໍນະເນາະ ຫາເຕຍລົບເປົາເທຍລົບອໍນະເນາະ ຂໍເນາະ ເປລົບເປົາ ເນາະ ລົບອໍ ເຈໜຶ່ງຍ້ອນແຕ່ກໍຊະນະ ຫາເຕຍ ກໍຢູ່ໝູ່ເຕົາເນາະນະ ຢູ່ເຕົາ ຕົວຕື່ນແຕ່ລະຍິງເຕົານະ ຕາສີຕົວເຄື່ອງໝາຍເນາະ ກໍສົມມຸດເຕົາໝູ່ເນາະ ສົມມຸດເຕຍ ກໍມົວລົບເປົາ ລົບເປົາເຕົາເນາະ ເຈຕໍ່ເນາະ ເຈຈູເນາະ ລົບ ອາຈິ ລົບອໍນະ ລົບອໍນະ ເຈເຕີຊິເນາະ ເຈຢູ່ເຕົາລະ ຫາເຕຍ ຢູ່ແຍກອອກເປັນສ່ວນຄູນ ຈາກຂໍເນາະ ອົວໜຶ່ງຜົນບວກ ເທຍຜົນລົບ ໜຶ່ງອົວລໍອົວ ສ່ວນຄູນເນາະ ເຈລະເທຍຫາເຕຍ ແຍກອອກເປັນສ່ວນຄູນເນາະນະເນາະ Ces txhais tau tias lub vib thi thib ib no ces peb yuav tsum nyiaj yam li no. Ces kuv los hais ntxiv hais tias qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog tus lej yim no na, tus kawg nkaus no na, tus tsis muaj x no na. Ces nej yuav tsum nrhiav tus los khun kom tau tus nram no ces nej muab ob tug nram no xws li yam li lub plaub thiab lub ob no yom. Thaum nej tau lawm ces nej yuav muab npuaj mus muab lub kuj xij ob tug no na. Xws li tias lub plaub thiab lub ob, nej xav muab zoo yam li kuv na yom, kuv muab npuaj ces nws tawm yog lub rau ces thwj na yom, ces kuv tsum muab coj los sib npuaj. Ho yog hais tias koj lab nis hais tias ok nws tsis tawm no na yom, ces nej yuav tsum tau mus nrhiav tus tshiab los sib khun kom tawm yim no coj los sib npuaj sib lub na yom. Ces tam sim no nws thaum xum nws yam li no lawm ces kej txuas ntxiv mus ces nws xws li hais tias peb muab x lub plaub thauj rau 0 lwm x lub ob thauj rau 0 no na yom. Ces yus tau hais tias x thauj rau plaub lwm x thauj rau ob na yom. Kuv kej nyoj nyoj kiag xwb vim tias koj muab lub plaub nyaib mus ces tau yog npuaj, koj muab lub ob nyaib mus ces tau yog npuaj na yom. Ces txhais tau hais tias khob xoom phom no ces nws tau yog plaub thiab ob na yom, nws tau cai phom yog plaub thiab ob na yom. Ces qhov no ces yog siv lub vib thi nyaib ob pen xoom khun na yom. Ces qhov no ces lub vib thi thib ib no ces kuv qhia me ntsis li no rau nej na. Ces tib pliag no ces kuv yuav mus qhia lub vib thi thib ob na yom, uas yog lub vib thi xaib haj na. Ces xam lab qhov no ces kuv muab lwv pais na, kuv muab lwv pais rau kuv qhia lub vib thi thib ob. Lub vib thi thib ob yog lub vib thi xaib haj no na yom. Lub vib thi xaib haj no mas xuam ntau los yog tias xuam ntau ntau na yom, mas lawv tsum siv na xoom phom khab xoom tsis xoom npun na yom. Nej tsum nkag siab tias tsis xoom npun, yog tias tsis xoom npun no nws khaj tus twg tus twg lawm, nws tsum khaj tus 2x na yom. Nws khaj tus 2x lawm xwb na yom, ces peb hu tias xoom phom nws tsis xoom npun na yom. Xws li hais tias kuv muab tua yaas hais tias yog 4x kam no ob lub rau cuaj thauj rau 0 ib yam li no na yom. Xws zoo li no, yog hais tias lub vib thi nam xaib haj lub no ces nej tsum cwj nco ntsoov hais tias yuav tsum nyaib tus lej no na, tus lej mus rau nws mus rau tom phab xis, ho x, tus 4x kam no ob no nyob tom phab lauj twj ywm na yom. Ces kuv nyaib mus na, 4x kam no ob ces nws nyob nws qhov qub, kuv nyaib caj lub ces kais pes npuaj. Ces tam sim no ces los txog ntawm no na yom, ces nws muaj ob, los txog no ces ib ko la nis ces nej muab haj rau kiag ob sab lawm. Ho ko la nis thib ob ces nej tsum nyaib caj khun, tus plaub no khun kais pes has na yom. Xam lab ntawm kuv ces kuv muab nyaib ua ntej tso na yom. Ces nyaib ces nws tau x kam no ob thauj rau cuaj xuam rau plaub no na yom. Tam sim no ces nws tau yog cuaj xuam rau plaub na yom, x kam no ob thauj rau cuaj xuam rau plaub ces kuv muab haj rau ob sab na yom. Nej tsum nco ntsoov hais tias haj nej yuav rau haj khab ob los yog khab peb los khab plaub khab tsib mus na, nej tsum los xam kej tus kam las no na. Yog tias tus kam las no yog kam las ob ces tsum siv haj khab ob, yog tias tus kam las no yog kam las peb ces tsum siv haj khab peb na yom. Tab sis qhov no yog kam las ob ces kuv siv haj khab ob na. Ces haj khab ob koom x kam no ob thauj rau haj khab ob ntawm cuaj xuam rau plaub no na yom. Ces tam sim no ces nws yog haj khab ob na yom, ces kam las ob no thiab haj ces nws tag mus na yom. Nws tag mus nco ntsoov tias yog tias haj khab ob los tias yog haj khab khu no na yom, ces nws tawm yog kha xam npun na, nws tawm kha xam npun khoom x no na yom. Ces nws thauj rau hais tias tom no ces nws thauj rau hais tias peb xuam ob thang mot kam las xoom no na yom. Xam lab lej kam las ces kuv tsis a thi npais rau nej lawm vam tias nej yuav nkag siab lawm na yom. Ces tam sim no ces tus kam las no thiab tus haj no tag lawm ces nws tau yog kha xam npun khoom x thauj rau peb xuam ob yam no na yom. Ces nej tsum los yam khwm mus txog lub xoom phom kha xam npun no na yom. Ces tias thaum xoom phom kha xam npun lawm no ces yog tias zoo nyaj yam li no xwb no ces nej cia li muab npuaj lub rau peb xuam ob xwb na. Ces txhais tau tias kha xam npun pawv ces tsum muab npuaj lub rau phab sab tim no lawm na yom. Ces xam lab vib thi nam xaib haj ces kuv a thi npais nyaj nyaj yam li no rau nej xwb os. Ces tsum yog lais yam li no xwb os, vib thi nam xaib haj. Peb muab haj coj los khiv laib yam li no ces peb tias yog vib thi ນຳໃຊ້ hak ເນາະນະເນາະ. Ces qhov no ces yog lub vib thim thib ob lawm yom. Ces kuv yuav mus kej lub vib thim thib peb uas yog kuv muab tua yas ntawm qhov thib ib coj los kiv laib li qub xwb yom, tab sis yog lub vib thim tshiab lawm na yom. Lub vib thim thib peb ces yog lub vib thim siv เอกผล ควรจื้อ no na yom. Lub vib thim thib peb yog vib thim, kuv muab lwm kom tag nrho cov vib thim saum no mus na yom, vim hais tias kuv daim ka das nws me ntsis me thiab ces yog kuv sau cov vib thim tag ces nws ho tsis muaj nab thi rau kuv nyuam tua yaj lawm na yom. Ces kuv muab lwm tso. Ces lub vib thim thib peb, ces vib thim xaib เอกผล na yom, เอกผล ควรจื้อ na yom. Lub vib thim ນຳໃຊ້ ເອກະຜົນ ຄວນຈື່ no na yom. Peb yuav kej mus li cas lub vib thim ນຳໃຊ້ ເອກະຜົນ ຄວນຈື່ los saib zoo zoo koj thiaj nkag siab na. Vim hais tias lub vib thim ນຳໃຊ້ ເອກະຜົນ ຄວນຈື່ no nws ib nyuag ສັບສົນ me ntsis na yom, nws tsis ntau ntau na, me ntsis xwb na. X ກຳລັງ 2 ລົບ 6 x ບວກ 8 ເທົ່າກັບ 0 na yom. OK, ທີ່ no kuv yuav los ອະທິບາຍ txog lub vib thim ນຳໃຊ້ ເອກະຜົນ ຄວນຈື່ ເຂົ້າໃນການຄິດໄລ່ສົມຜົນຂັ້ນສອງ no na yom. Nco ntsoov hais tias yog tias ນຳໃຊ້ ເອກະຜົນ ຄວນຈື່ koj yuav tsum nyaib tus lej no mus rau sab xis sab tod na. Koj tsis cia nyob sab tom no, koj cia nyob sab tom no los yeej tau tab sis thaum koj nyaib los nws me ntsis ສັບສົນ rau koj xwb na yom. Ces ສຳລັບ ntawm kuv ces kuv muab nyaib mus sab tid na yom, ເພື່ອຄວາມສະດວກ ntawm ການຄິດໄລ່ na yom. Ces xws li tias x ກຳລັງ 2 ລົບ 6 x ເທົ່າກັບ ລົບ 8 no na yom. Tab sis nej yuav tsum mus cwj txog lub ເອກະຜົນ ຄວນຈື່ na. Xws li hais tias lub ສູດ a ລົບ b ທັງໝົດ ກຳລັງ 2 ເທົ່າກັບ a ກຳລັງ 2 ລົບ 2ab ບວກ b ກຳລັງ 2 no na yom. Ua cas kuv ho siv lub ລົບ? Vim hais tias kuv npuas lej qhov no nws yog ລົບ ces kuv thiaj sau lub ລົບ xwb na. Yog hais tias qhov no yog ບວກ ces nej yuav tsum mus siv lub ບວກ na. Ces ສຳລັບ ntawm kuv ces kuv npuas lej ces nws yog ລົບ ces kuv sau lub ລົບ xwb. Vam thiab cia siab tias ກ່ຽວກັບ ເອກະຜົນ ຄວນຈື່ no ces nej yuav cwj tau tag na yom. Ces qhov thib lak lak kawg nkaus li na, xws li hais tias tus lej ob ntawm lub ສູດ no yuav tsum muaj tab sis tam sim no nws tsis muaj na, koj yuav tau mus nyeej ntawm tus lej rau no na yom, kom muaj ib tug ob na. Yog tias koj nyeej tsis tau ob, tsis muaj ib tug ob ces txhais tau tias koj kej npuas lej mus tsis raug lawm na. Ces yuav tsum yog tias x ກຳລັງ 2 ລົບ 6, 2 ຄູນ dab tsi thiaj tawm 6? 2 ຄູນ 3 os, 2 ຄູນ 3 ces ຄູນ rau x ces ເທົ່າກັບ ລົບ 8 na. OK, tam sim no ces peb los saib ua ke na. Kuv muab ສົມທຽບ rau lub ສູດ na. A ces yog x ກຳລັງ 2 yom, a ກຳລັງ 2 yog x ກຳລັງ 2 ລົບ rau tus lej ob no ces yog tus lej ob ntawm lub ສູດ na. Ces peb no ces yog b na, vim tias a twb yog x lawm na yom, a twb yog x lawm ces seem tus lej peb no ces tsum yog b na yom. Ces tam sim no ces koj paub tias b nws yog peb lawm na, ces koj tsum ບວກ na, nco ntsoov tias ບວກ na, ບວກ 3 ກຳລັງ 2 ເຂົ້າ ທັງສອງຟາກ no na yom. Koj yuav tsum ບວກ tus lej peb na yom, tab sis yog 3 ກຳລັງ 2, nej yuav ບວກ tias OK kuv ບວກ 9 no los yeej thwm, yog tias nej ບວກ 3 ກຳລັງ 2 los yeej yog 9 thiab yam nkaus. Tab sis kuv muab ບວກ 3 ກຳລັງ 2 ທັງສອງເບື້ອງ los ທັງສອງຟາກ, ບວກ sab tod sab tim no thiab los yog ບວກ phab laug thiab, tsum ບວກ rau phab xis thiab na yom. Ces txhais tau hais tias thau x ກຳລັງ 2 ລົບ 2 ຄູນ 3 ຄູນ x ບວກ rau 3 ກຳລັງ 2 ເທົ່າ rau ລົບ 8 ບວກ 3 ກຳລັງ 2 na yom. Ces tam sim no ces kuv rov qab muab lub ສູດ no mus nkag rau lub no ntxiv na, rov qab muab nws tig rov qab mus kom nkag tau lub no na yom. Xws li tias tam sim no peb twb tau tias x ກຳລັງ 2 ລົບ 2ab ບວກ b ກຳລັງ 2 na yom, nws twb thwm rau lub ສູດ no na yom. Ces kuv rov qab muab tig los kom tau ສູດ no ces xws li hais tias tau yog li cas? Tau yog tias a na yom, a ລົບ rau b ces yog tus peb no na yom, a ລົບ b ກຳລັງ 2 ces thau rau ລົບ 8 ບວກ rau cas 3 ກຳລັງ 2 tawm yog 9 na yom, Ces txhais tau tias tau yog x lub peb kab noog ob npuaj rau ib no na yom, thau rau lub ib no, thau rau ib no na yom. Ces tam sim no ces kuv los khij me ntsis qhov no na. Tam sim no los txog qhov no lawm ces peb rov qab muab haj khau thẳng song bươn na, muab haj khau thẳng song bươn. Ces tau yog haj khăn song khong x lub peb kab noog ob thau rau haj khăn song khong ib no na yom. Ces tam sim no ces nco ntsoov hais tias tus kab noog song no thiab lub haj nws pab nws mus nws tag na yom, nws tag lawm ces nws tshuav yog x lub peb thau rau ib no ces nws xa maj kab noog ob tau na yom. Ib no nws xa maj kab noog ob tau ces kuv cia ua thom tau haj ces ua npuaj lub ib lawm xwb os, kuv hla los. Puag ta mas nws muab kha xam npun, tham ma da nws muab kha xam npun tab sis ka das, kuv daim ka das nyob me zog na yom, ces nws yuav tag ces kuv muab nyob me ntsis rau nej na yom. Ces tam sim no ces peb los kej ces koj tsum kej qhov thib qhov npuaj tag qhov lub thiab na yom. Ces kuv los kej ob qho, x thau rau ib npuaj peb ces nws thau rau plaub na yom. Qhov no yog qhov thib ib os. Qhov thib ob ces qhov ntawm no na. Qhov thib ob ces muab x lub thau rau lub ib npuaj rau peb ces thau rau ob no na yom. Ces txhais tau hais tias qhov no ces nws thau rau plaub thiab ob, nws kuj thooj nyam li puag ta lub vib thi thib ib uas kuv kej na yom. Peb kej kha nij xaj no ces txawm hais tias ib qhov lej xwb no koj txawm mus kej 100 lub vib thi los nws yeej tawm li qub na. Yog tias nws tsis tawm li qub ces txhais tau tias koj kej nws muaj khăn ton qhov twg uas los yog tus khwj mam qhov twg uas koj kej nws yuam kev lawm na, nws tsis raug lawm na yom. Ces txhais tau tias qhov no ces nws kuj tawm yog plaub thiab ob na yom. Ces qhov no ces yog vib thi thib peb uas yog vib thi nam xaiv ê ka phôn khôn cwj no na yom. Ces kuv kuj kej los txog li no na yom. Ces yog tias qhov twg nej tsis nkag siab no los nej xa maj sau ntawv tau rau kuv los yeej tau na. Vim tias kuv tus npawj kuv yuav muab tso rau hauv kuv daim qab clip video no na yom. Ces yog tias qhov twg tsis nkag siab los sau ntawv noog rau kuv los kuj tau, yog tias sau ntawv tso rau kuv daim qab clip video los kuj tau na yom. Es kuv mam ho los saib, kuv mam ho los saib tias nej tsis nkag siab qhov twg ces kuv mam ho pab pum na yom, mam yuav qhia ntxiv kom nej ho nkag siab tuaj na yom. Ces xam lab lub vib thi thib peb no ces kuv kej los li no na yom. Ces kuv lwm mus na, kuv lwm mus ces kuv los qhia txog lub vib thi thib plaub uas yog vib thi nam xaiv xuj na yom. Lub vib thi thib plaub ces yog lub vib thi nam xaiv xuj na yom. Vib thi thib plaub ces vib thi xaiv xuj na yom. Vib thi xaiv xuj no ces tua yas ces kuv yeej siv tib khob qub xwb saib nws, tes peb lub vib thi uas kuv siv tib khob lej na yom, nws cais phom puas tawm sib thooj na yom. X kab noog ob lub rau rau x npuaj rau yim thau rau xum no na yom. Ces yog hais tias peb siv xuj khi laib no ces koj tsum mus kam nod hais tias A nws thau li cas, B nws thau li cas, C nws thau li cas na yom. Ces peb mus kam nod A, A ces nej nco ntsoov hais tias nws thau ntawm tus x kab noog xoom hauv ntej na. Xus mus tias qhov no na yom, pem hauv ntej tus x kab noog xoom no na yom, nws tsis muaj dab tsi li ces nws tsis muaj dab tsi li ces nej nco ntsoov tias nws thau ib no na. Ces txhais tau tias A thau ib, B thau rau, B ces nej yuav tsum au tus khwj mam lub nrog mus nrog na. Ces xws li tias B ces thau lub rau na yom, lub rau. Ho C no ces nws thau yog, yog hais tias tus no yog lub ces nej kuj au lub mus nrog thiab, tab sis npuaj ces peb kuj au npuaj mus nrog tab sis peb tsis sau na yom, npuaj ces tsis sau na yom. Ces yog yim na yom. Ces kuv yuav los sau lub xuj dam taj na, xuj dam taj, xuj dam taj na yom. Xuj dam taj no thau yog B kab noog xoom lub C, CAC no na yom. Nws thau lub xuj no lawm ces peb los siv lub xuj dam taj no lais tso na yom. Ces ok, tam sim no ces peb paub lawm tias B nws thau yog lub rau ces muab lub rau coj los them rau ces lub rau no lub rau plaub khun rau, A ces yog ib khun rau, C, C ces yog yim na yom. Tam sim no ces muab rau lub rau sib khun ob lwm ces nws tawm yog peb cog rau yom. Ok, nws tawm yog peb cog rau, ua cas ho tsis pom lub lawm? Kuv rov qab los yam khwm kiav kab ເຄື່ອງໝາຍລົບນະ. Los yog hais tias ເຄື່ອງໝາຍລົບນະ nej saib kiag tias nws los yog ກຳລັງຄູ່ los ຂີດ xwb no. Ob no yog ກຳລັງຄູ່ na yom. ກຳລັງຄູ່ no ces nws cia li ເຄື່ອງໝາຍບວກ ເຄື່ອງໝາຍລົບ no cia li ua ບວກ li os. Ho yog tias ກຳລັງຂີດ no ces nws thiaj ua ລົບ li qub na yom. Ces qhov no yog ກຳລັງຄູ່ no ces ua ບວກ lawm ces tau peb yog 6 xwb na yom. Ces koj muab ລົບ 4 ຄູນ 1 ces tau yog ລົບ 4, ລົບ 4 ຄູນ 8 ces tau yog 32 na yom. Ces muab sib lub 36 lub rau 32 ces tawm yog 4. Ok, xav tau hais tias ເດນຕ້າ tawm rau 4 na yom. Tab sis peb yuav tsum los muab 5 rau ເດນຕ້າ na yom, muab 5 rau ເດນຕ້າ thau rau 5 rau 4. Tam sim no ces 5 rau ເດນຕ້າ 5 rau 4 ces nws tawm yog 2 na yom. 4 ces peb thom 5 khab 2 ces nws tau 2 na yom. Ces tam sim no ces peb tau tias ເດນຕ້າ thau li cas lawm ces peb mus kem x1 thiab x2 na yom. Kuv yuav sau lub xub na, x1 thau rau ລົບ b ບວກ rau 5 khab 2 ຂອງ ເດນຕ້າ ສ່ວນ rau 2a no na yom. Tam sim no ces ລົບ b, ລົບ b peb twb paub los tus ລົບ ntawm lub xub na thiab tus ລົບ ntawm tus lej 6 no nws tsis sib kiav kas no, nyias muaj nyias tus os. Ces kuv los sau hais tias ລົບ ntawm lub xub no ces ລົບ, ho b ces yog ລົບ 6 ces yog ລົບ 6 na yom. Ces ບວກ rau 5 khab 2 ຂອງ ເດນຕ້າ, 5 khab 2 ຂອງ ເດນຕ້າ ces nws thau rau 2 na yom. Ces ok, thau rau 2. Ces tam sim no ces 2 coj los ຄູນ rau a, a ces los saib ces thau rau 1 na yom. Ces 2 ຄູນ rau 1 ces thau rau hais tias muab ລົບ ຄູນ ລົບ ces tau yog ບວກ, ces 6 ບວກ rau 2 thau, ສ່ວນ rau 2 na yom. Muab 2 ຄູນ 1 ก็ tau 2 li qub na yom. Ces muab 6 ບວກ 2 ces tau yog 8, 8 ສ່ວນ 2 ces tau yog 4 na yom. Ces txhais tau tias x1 los yog tias ໄຈຜົນທີ 1 ces peb tau yog 4 lawm na yom. Ces peb mus kem ໄຈຜົນທີ 2 tias nws yuav thau, puas yog thau 2 yam li puag ta kuv lais nyob rau qhov 1 thiab qhov thi 3 na yom. Thib no ces mus lais x2 na yom, thau rau x2 los tib yuav luag txhua yam, txhua yam ອັກສອນ ces sib thoob tag nrho, ປ່ຽນ kiag tib tug ເຄື່ອງໝາຍ nkaus xwb na. ລົບ b ລົບ rau 5 khab 2 ຂອງ ເດນຕ້າ ສ່ວນ rau 2a na yom. Nej ntsia ntsoov tias ແຕ່ລະ ตัว nej sib khwm tag, ປ່ຽນ tes tus ເຄື່ອງໝາຍ no me me aib nkaus nkaus xwb, tab sis nws ua rau npaum lej txawv kiag lawm na. Tam sim no ces kuv muab ລົບ b ລົບ rau 6 na yom. Tus ລົບ no yog tus ລົບ ntawm lub xub no, tus b no ces nws thau yog ລົບ 6 na yom. Ces ລົບ rau 2 na yom, 5 khab 2 ຂອງ ເດນຕ້າ ces nej los saib no, 5 khab 2 ຂອງ ເດນຕ້າ ces nws thau rau 2 na yom. Ces muab 2 rau ces ສ່ວນ rau 2 ຄູນ rau 1 li qub na yom. Vim tias ຄ່າຂອງ a no na yom, ຄ່າຂອງ a ces thau 1 li qub, ces mus ແທນ 1 li qub. Ces tam sim no ces koj muab ລົບ ຄູນ ລົບ ces tau yog 6 ລົບ rau 2 ສ່ວນ rau 2 na yom. Ces koj muab 6 ລົບ 2 ces tshuav yog 4 ສ່ວນ rau 2 na yom. Ces tam sim no ces koj muab 4 coj ຫານ 2 ces nws thau rau 2 na yom. Ces txhais tau hais tias x1 thau rau 4 ho x2 thau rau 2 na yom. Ces nws ໄຈຜົນ los yeej thwj ib yam li qhov thib 1 thiab qhov thib 3 uas kuv siv pib qhov npaum lej no los lais xwb na yom. Ces txhais tau tias ສຳລັບ ວິຊາຄະນິດສາດ na yom, ces txawm hais tias npaum lej ib npaum lej xwb, koj yuav mus kem txog ib puas ib phav lub ວິທີ los yeej tawm, ໄຈຜົນ ces yeej tawm li qub xwb na. Ho yog hais tias lub ວິທີ ທີ 1 koj kem nws tawm nws ib qho, lub ວິທີ ທີ 2 koj mus kem nws ho tawm nws lub ib qho lawm, nws tawm tsis sib thooj. Ces txhais tau tias ແຕ່ລະ ວິທີ uas koj kem na na, nws muaj ຄວາມຜິດພາດ ntau heev na. Koj tsum mus ສັງເກດ zoo zoo mas koj thiaj li pom tias qhov twg qhov ຜິດພາດ qhov twg qhov ຜິດ lawm na yom. Ces txhais tau tias peb cov ຄະນິດສາດ no ces txawm hais tias ib npaum lej xwb, koj muaj ib puas lub ວິທີ los koj kem los yeej tawm ໄຈຜົນ zoo li qub xwb na, nws tsis pauv li na ໄຈຜົນ na. Ces ສຳລັບ plaub lub ວິທີ ces kuv qhia ຜ່ານໆ yam no rau nej na yom. Ho yog tias nej ho mus ສຶກສາ ntxiv, yog tias tsis nkag siab no los nej ສາມາດ sau ntawv tau rau kuv. Ho yog tias nej kuv ອະທິບາຍ qhov no, kuv ອະທິບາຍ nrawm zoo lawm nej ho tsis nkag siab no los nej ສາມາດ comment rau hauv kuv daim ໃຕ້ຄລິບວິດີໂອ na yom. Los yog tias hu rau kuv ໂດຍກົງ los yog tias sau ntawv rau kuv ໂດຍກົງ, sau Messenger los yog tias sau WhatsApp los yog Facebook na yom. Los yog tias nej sau rau kuv daim ໃຕ້ຄລິບວິດີໂອ los yeej tau na yom. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem pab saib kuv daim clip video thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Ua tsaug ntau ntau na.